Það stefnir í átök milli ríkislögreglustjóra og yfirlögregluþjóna hjá embættinu vegna fyrirætlana Sigríðar Bjarkar Guðjónsdóttur að vinda ofan að launabreytingum sem gerðar voru í tíð forvera hennar. Málið gæti komið til kasta dómstóla. Íslendingar sem hafa sýkst af COVID-19 geta á næstunni framvísa vottorði til að sleppa við skimun og sóttkví við komuna til landsins. Breytta reglur sýnatöku taka gildi á mánudag. 50 ár eru í dag síðan forsætisráðherra hjónin og 4 ára dóttursonur þeirra létust í eldsvoða á Þingvöllum þegar ráðherrabústaðurinn brann til kaldra kola. Minningarnatur var þar í dag og lagði forsætisráðherra blómsveig frá ríkisstjórninni. Fólk flyktist í breiðafjarðarferjuna Baldur í Stykkishólmshöfn í dag. Hann siglir nú aftur fjörðinn samkvæmt áætlun eftir að hafa verið ógangfær í 12 daga vegna vélarbilunar. Allt að 1500 Íslendingar nýta ferðagjöf stjórnvalda á hverjum degi, 70.000 manns hafa sótt ferðagjafarappið og 20.000 hafa þegar nýtt gjöfina við kaup og þjónustu innanlands. Komið sæl. Yfir lögregluþjónar hjá ríkislögreglustjóra gera alvarlegar athugasemdir við fyrirætlanir ríkislögreglustjóra að vinda ofan af breytingum á launum þeirra sem gerðar voru í tíð Haraldar Jóhannesen. Dómsmálaráðherra segir að samningar af þessu tagi verði að rúmast innan þeirra heimilda sem forstöðumenn starfa eftir. Sigríður Björk Guðjónsdóttir, ríkislögreglustjóri, hefur tilkynnt yfir lögregluþjónum og aðstoðar yfir lögregluþjónum hjá embættinu að tilstandi að vinda ofan af breytingum sem gerðar voru á launafyrirkomulagi þeirra í fyrra. Breytingarnar, sem stóru jukku lífeyrisréttindi þeirra, voru gerðar í tíð Haraldar Jóhannesen, forvera Sigríðar Bjarkar í starfi. En í álitsgerð sem unnin var fyrir ríkislögreglustjóra, segir að hann hafi ekki haft heimild til að gera slíka samninga. Dómsmálaráðherra fól ríkislögreglustjóra að skoða samningana eftir að kjara og mannauðsýsla ríkisins sagði að þeir þörfnuðust frekari skoðunar. Nú liggur bara fyrir þetta lögfræðiálit. Og það andmælaréttur núna, þannig að það ekkert meir það að segja. En eftir sammála því sem framkýmur í greinargerðinni að þá er þetta ríkislögreglustjóri hafði ekki heimild til að gera samningana? Hann hefur auðvitað forstöðumenn hafa almennt heimild til að gera slíka samninga en þeir eru auðvitað að uppfylla þær skyldur að vera innan stofnunarsamnings í takt við markmið hans og líka auðvitað í takt við þær breytingar sem eru þá að verða á launakjörum eða starfi þessa starfsmanna. Yfir lögregluþjónarnir hafa 2 vikur til að skila inn andmælum og það ætlar að gera. Kristján Tólasíus, lögmaður, vinnur að álitsgerðinni fyrir þá. Í skriflegu svari til fréttastofu segir Kristján að gerða séu alvarlegar athugasemdir við fyrirhugaða ákvörðun ríkislögreglustjóra og álitsgerðina sem ákvörðuninni byggist á, bæði út frá stjórnsýslulegum forsendum og réttundum yfir lögregluþjónana á grundvelli reglna og samningaréttar. Láti ríkislögreglustjóri verða að fyrirætlunum sínum kann að vera að máli komi til kasta dómstóla. En samkvæmt heimildum fréttastofu hafa 2 yfir lögregluþjónar falli frá samkomulaginu. Þeir sem hafa sýkst af COVID-19 hér á landi eða eru með mótefni fyrir veirunni geta á næstunni framvísað vottorði þar og komist hann í hjá landamæraskimun samkvæmt uppfærðri reglugerð heilbrigðisráðuneytisins. Breyttar reglur taka gildi á mánudag. Íslendingar og aðrir sem búsettir eru hér á landi og hafa veikst af COVID-19 eða eru með staðfest mótefni í blóði geta frá og með næsta mánudegi framvísað opinberu vottorði slíkt. Þeir eru þá undanþegnir sýnatöku á landamærum og þurfa ekki að fara í sóttkví við komuna til landsins. Þetta gert samkvæmt tillögum sóttvarnalæknis. Fyrst sinn verða vottorð einungis tekin gild ef þau eru gefin út á Íslandi eða í tengslum við ferðir norrænu. Sóttvarnalæknir fundaði í dag með fulltrúum Smyrillæn og færisku rannsóknastofunar sem sér sýnatökuna í norrænu. Stendir að því að farþegar í næstu ferð norrænu hinga til lands fari ekki í sýnatöku á vegum íslenskra stjórnvalda heldur taki færeyingar sýni af þeim sem eru á leið hinga til lands. Samkvæmt reglugerðarbreytingu heilbrigðisráðherra fær sóttvarnarlæknir nú skýrari heimildir til að skilgreina fleiri lönd en Færeyjar og Grænland sem lág áhættu svæði. Þeir sem hafa dvalið þar í 14 daga fyrir komuna til landsins þurfa hvorki að fara í skimun né sóttkví. Ekki hefur verið greint frá því hvaða önnur lönd sóttvarnalæknir leggur til að fara í þann flokk. Sóttvarnalæknir hefur aftur á móti gefið út ítarlegri leiðbeiningar hvernig skal viðhalda svokallaðri heimkomu smitgát sem vægara úrræði en sóttkví fyrir þá sem búsettir hér á landi og fara í sýnatöku á landamærum.
Þeir þurfa að fara aftur í sýnatöku 4 til 6 dögum eftir heimkomu en þurfa í millitíðinni að fylgja þessum leiðbeiningum. Seinni skimunin á vegum heilsugæslunar og verður gjaldfrjáls. Já, þarna mátti sjá að sóttvarnalæknir hefur gefið út frekari leiðbeiningar hvernig skal viðhalda þessari heimkomu smitgát. Nú þar sem helst frábrugðið því og hefðbundinni sóttkví að fólk má hitta vini og kunningja en ekki fara í veislu þar sem að fleiri en 10 manns koma saman. Fólk má nota almenningssamgöngur og fara út í búð, nokkuð sem óheimilt í sóttkví, en verður að gæta tveggjamatarreglunni og sleppa því að takast í hendur og faðmast. Þessar reglur taka gildi eftir sýnatöku á landamærum og svo í 4 til 6 daga eftir það eða þar til einstaklingar eru boðaðir í aðra sýnatöku á vegum heilsugæslunar. Hún gjaldfrjáls og í dag var gengið nánar frá því hvernig hún verður útfærð. Jú, henni verður háttað þannig að fólk sem sagt mætir í síðari sýnatökuna 4 til 6 dögum eftir að hefur farið í sýnatöku á landamærum og mun fá sem sagt skilaboð að mæta þá sýnatöku í tölvupósti. Heilsugæslan á höfuðborgarsvæðinu tekur við aðstöðu í orkuhúsinu við Suðurlandsbraut og reiknar með að taka fyrstu sýnin í þessari síðari skimun á 5. dag. 7 starfsmenn sinna sýnatökunum á höfuðborgarsvæðinu og enn unnið að því að útfæra hvernig sýnatöku verður háttað á heilsugæslum á landsbyggðinni. Heilsugæslan tilbúin til að bæta þessu ofan á allt annað sem hún að sinna? Já, þetta hefur gengið mjög vel og heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins náttúrulega tók þetta þessar skimanir að sér hérna í upphafi og við höfum bara unnið með fjölda stofnana að því að láta þetta ganga og þetta gengur bara vel og við eigum í sjálf sér ekki vandræði með að bæta þessu við. Hvað mun fólk svo þurfa að bíða lengi eftir niðurstöðum og þessari seinni sýntöku? Sko, það eru náttúrulega einhverjir klukkutímar eða sólarhringur. Nú erum við náttúrulega að það hefur verið, þetta hefur gengið mjög hratt og örugglega og ég reikna með að gera það áfram. Dönsk stjórnvöld hafa tilkynnt tilslakanir á ferðatakmörkunum sem komið var á vegna COVID-19 faraldursins. Íbúar á Skáni í Svíþjóð frá og með miðnætti að fara til Danmörkur, þeim eru ekki skylt að dvelja í 6 daga í landinu eins og gildur aðra ferðamenn. Danir hafa aftur á móti lokað á ferðalög milli Danmörkur og Lúxemborgar, sökum þess hve mörg smit hafa greinst þar. Þá ráða dönsk yfirvöld ekki lengur frá ónauðsynlegum ferðum til Bretlands. Fyrsta skemmtiferðaskip sumarsins kemur til hafnar hér á landi í fyrramálið. Farþegarnir 60, þeir koma hins vegar til landsins með flugi og verða skimaðir á Keflavíkurflugvelli. Í eðlilegu árferði skipta komur skemmtiferðaskipa yfir sumartíman hundruðum en ekkert skemmtiferðaskip hefur komið hingað til lands frá því í byrjun mars. Í fyrra komu 190 farþegarskip í Faxaflóhafnir með ríflega 200.000 farþega. Í ár hafa allar komur stærri skipa meira og minna verið afbókaðar út sumarið með tilheyrandi tekjutapi fyrir hafnir landsins. Fyrsta skemmtiferðaskip sumarsins, Le Boreal, kemur til hafnar í fyrramálið með áhöfnum borð en enga farþega. Því þeir koma til landsins með leiguflugvél frá París til Keflavíkur þar sem þeir verða skimaðir. Að því búnu verða farþegarnir fluttir í litlum hópum á miðbakka þar sem þeir bíða niðurstöðu úr sýnatökunni. Fáið þeir neikvætt svar verður þeim hleypt borð í skipið sem siglir með þá til Grænlands. Faxaflóahafnir taka á móti skipinu en sjá að öðru leiti ekki sóttvarnaráðstafanir vegna komu farþegana. Farþegarnir koma annars staðar að þeir eru ekki okkar forsendum. Þannig að við höfum áhyggjur af skipinu eða við sjáum þær áhyggjur. En farþegarnir koma utan úr borg í sjálfu sér, við lítum þannig á. Það þeir eru sjálfu sér á eigin vegum þar til að koma hingað en þeir þurfa að bíða eftir niðurstöðu prófana og það geta þeir gert hér fyrir urðagirðingu eða í vakthúsinu sem er hérna bakveg okkur. Skipafélagi Gára sér málbori al og útgerðarinnar Pontant hér á landi og ber ábyrð á farþegunum og útfærslu sóttvarna. Forsvarsmenn Gáru vildu ekki veita fréttastofu viðtal og engar upplýsingar fengust hvaða ráðstafanir hafa verið gerðar vegna komu farþegaskipsins. Pontant útgerðin með 6 skipakomur áætlaðar í júlí, hvert skip með 100 til 200 farþegum. Við vonum á öðru skipi frá sömu útgerð, bara 2 dögum síðar, held ég, á sunnudag eða mánudag. Og þessi skip koma hérna aftur seinna í haust eða í sumar. Og verður fyrirkomulagi með þessum hætti? Hjá þessir útgerð sem að prófa sig áfram verður það skilst okkur en við vitum ekki hina.
Bautasteinn Bjarna Benediktssonar fyrir forsætisráðherra lýðveldið Ísland, sagði Bjarni Benediktsson formaður sjálfstæðisflokksins afabróður sinn við minningaratöfn á Þingvöllum í dag. 50 ár eru síðan forsætisráðherra hjónin og fjögurar og dóttursonur þeirra létust í eldsvoða þegar ráðherra bústaðurinn á Þingvöllum brann til kaldra kola. Eins og þegar kunnugt brann forsætisráðherra bústaðurinn á Þingvöllum í nótt og fórust þar dr. Bjarni Benediktsson forsætisráðherra og kona hans Frú Sigríður Björnsdóttir ásamt dóttur sinni þeirra Benedikt Vilmundarsinni. Herra Sigurbjörn Einarsson biskup Íslands flutti kveðjuorð frá Dómkirkjunni 16. júlí. Kirkjan var þétt setin og blómum prýtt og mikill mannfjöldi safnaði saman alla borg fyrir framan kirkjuna og alþingishúsið og hlýtti á. Harmleikurinn á Þingvöllum á þessum degi fyrir 50 árum skók þjóðina sem varð vonum harmi slegin. Bjarni Benediktsson forsætisráðherra, Sigríður Björnsdóttir eiginkona hans og fjögur ára dóttursonur þeirra, Benedikt, sonur Valgerðar Bjarnadóttur og Vilmundar Gylfasonar, fóru úr bænum daginn áður, ætluðu að gista eina nótt í ráðherrabústaðnum og halda svo för sinni áfram. Elds upptök hafa aldrei komið í ljós. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra efndi síðdegis í dag til minningarathafnar fyrir boðsgesti á þeim stað þar sem minnisvarði var reistur þau þrjú ári eftir brunann og lagði þar blómsveig frá ríkisstjórninni. Það óhætt að segja að þessi sviplegi atburður sumarsins 1970 hafi greift sig í minni þjóðarinnar en það var Bjarni Benediktsson risi í stjórnmálamenningu Íslands 30 ára skeið. Hann tók þátt í stjórnmálum og örlagatímum í lífi þjóðarinnar og var öflugur talsmaður lýðveldisstofnunar, aðildar að Atlashafsbandalaginu og frjálslyndrar efnahagsstefnu. Bjarni heitinn Benediktsson var afabróðir Bjarna Benediktssonar fjármálaráðherra og formann sjálfstæðisflokksins. Hann sagði að bautasteinn Bjarna heitins væri miklu stærri en minningarsteinninn og hann muni standa jafn lengi og Ísland sé byggt. Við stöndum einmitt hér við minningarstein nafna míns, konu hans og litla dóttursonar þeirra. En bautasteinn Dr. Bjarna Benediktssonar er miklu stærri og hann mun standa jafn lengi og Ísland er byggt. Sá bautasteinn er lýðveldið okkar. Byggt á lögum og rétti, á lýðveldi, frjálsrar og fullvalda þjóðar sem ekki hikar við að skipa sér í fylkingu vestræns lýðræðis og verja, varðveita og byggja upp það sem okkur kom í arf og okkur ber að skila til komandi kynslóða. Hollensk stjórnvöld ákvað í dag að kæra Rússa til mannréttindadómstóls Evrópu fyrir þátt þeirra í að granda vél malaysíska flugfélagsins Malaysia Airlines fyrir 6 árum. Vélin var á leið frá Amsterdam til Kuala Lumpur í Malasíu 17. júli 2014 þegar hún var skotið niður yfir austurhluta Úkraínu. Allir borð fórust 298 manns. Meiri hluti þeirra var frá Hollandi. Hollensk stjórnvöld hafa lýst yfir að þau hafi sannanir fyrir því að vélin hafi verið skotið niður með rússnesku flugskeyti. Henni var grandað á svæði aðskilnaða sinna í Úkraínu sem njóta stuðnings rússa. Steff Blok, utanríkisráðherra Hollands, sagði í færslu á Twitter í dag að málshöfðunin gegn rússum fyrir mannréttindadómstóli Evrópu í Strasbourg væri liður í því að sína ástunum þeirra sem fórust stuðning. Rússar hafa ætíð borið af sér allar sakir. Réttarhöld hófust í Hollandi á síðasta ári yfir 4 mönnum, 3 frá Rússlandi og 1 frá austurhluta Úkraínu vegna málsins. Þau standa enn. Tæplega 70.000 Íslendingar hafa sótt ferðagjöf stjórnvalda og yfir 20.000 hafa þegar nýtt hana. Framkvæmdastjóri Samtaka ferðaþjónustunnar vonar að þetta kveiki áhuga landsmanna á að nýta í meira mæli alla þá afþreyingu sem í boði hér innanlands. Það eru þú ert líka svolítið létt. Þannig að hún þarf svolítið hátt. Ferðumst innanlands er hvatning sem flestir hafa orðið varir við. Stjórnvöld ákvaða að bjóða svokallaða ferðagjöf sem menn sækja með appi í símann og geta notað til að kaupa ýmsa þjónustu allt land.
Nú þegar hafa tæplega 70.000 Íslendingar sótt ferðagjöfina og ríflega 20.000 þegar nýtt hana. Notkunin skiptist gróflega svona eftir tegund þjónustu. Tæp 30% nýta hana við kaup á veitingum, tæp 33% verja henni á gististöðum, tæp 30% í ýmiskonar afþreyingu og 9% í samgöngur. Jæja, hver næstur? Mömmu hjarta hefur smá ekkir af honum, en ég veit að öryggið mjög gott hérna, en ég fylgist allt með hann við þetta. Og núna flýgur hann. Og eru það að nota ferða á vísununa? Heyrðu, við notaði hann akkurat hér í dag. Öll fjölskyldan. Þannig í þarna siplæn. En svona fólk í kringu þig og ykkur, er fólk að nýta sér þetta úrræði heldurðu? Já, ég held það. Ég held að flestir vilja alveg nota þetta. Þó þetta sé kannski ekki mikill peningur. Þá það samt þess virði að nota það. Það skiptir alveg máli. Hjá Zipline í Vík í Mýrdal uppbókað í allar ferðir, jafnvel á virkum dögum síðustu vikur. Eiginlega allt Íslendingar. Það ekki margir sem eru endilega búin að nýta sér hana. Það fólki finnst það eitthvað pínuflókið að sækja app og... En jú, það einhver nokkrir. Ég held að þetta sé að gera það sem til var ætlast, að svona íta við fólki, að nýta sér þá þjónustu sem í boði og kynnast því hvað hægt að kaupa að ferða þjónustunni í landinu og það gerir það verk og við vonast til þess að þetta svona íti undir áhuga innanlandsmarkaðarins á ferðum innanlands næstu árin. En já, það er bara búið að vera ógeðslega gaman að fá, hvað erum búin að fá mikið af Íslendingum og hvað Íslendingarnir eru bara búin að vera hressir og skemmtilegir. Og heldur þetta jafnist á við það að vera með alla erlendu ferðmennina í sumar? Allavega hjá okkur. Við höfum náttúrulega tiltölulega ný, byrjum bara 2017 og náttúrulega mörg fyrirtæki núna bara í dvala. Við erum náttúrulega, það er lítið fyrirtæki þannig við erum náttúrulega lítil yfirbygging og annað. Þannig að já, þetta er eins og við höfum komin svona svolítið á kortið fyrir Íslendingarna núna. Ferjan Baldur siglir nú að nýju Breiðafjörð samkvæmt áætlun eftir að hafa verið bilaður í 12 daga. Lengri tíma tók að fá varahlutin búist á við. Margmenni beið á bryggjunni í Stykkishólmi eftir því að fá að fara borð í Baldur en það var uppselt í ferjuna í dag. Þá var þegar búið að sigla honum til reynslu í klukkutíma til að tryggja að allt var í lagi. Vel, ekkert, alla mælingar komu vel út og við sjáum ekkert að því að lesta og fara svo yfir fjörðið. Ventill í heddi vélarinnar reyndist hafa farið inn í túrbínu og skemmt hana. Viðgerðin tók lengri tíma en búist var við og lá ferjan við land í 12 daga. Aðal tíminn fór í að bíða eftir varahlutum erlendis frá. Það þurfti að smíða einn varahlutin þess vegna tók þetta lengri tíma en fyrst var vonast til. En hann kom miðvikudaginn og ég veit að þeir eru búin að vera hérna sveiktir síðan þá að reyna að koma þess í. Ferjan Særún flutti farþega yfir fjörðin og meðan Baldur var bilaður. Hún er minni en Baldur, tekur færri farþega og flyttur ekki bíla. Þessi farþegabát sem maður getur annað svona þessi að megninu til, eins og flati. En bílar eru þetta verða bara fara aðra leið eða fresta sínu ferðalegi. Þannig að það er mjög fínt að geta þjónustu alla eins og venjulega. Þá hefur Baldur ýmsum öðrum hlutverkum að gegna. Hann flytur vörur fyrir fyrirtæki í rekstri í kringum Breiðafjörð og í Flatey og þá flytur hann neysluvatn út í Flatey. Við höfum verið með einhverja svona 8 tonn reyna einhvern veginn að koma einhver í land á Særúnu en ekkert í líkingu við það sem við gerum hér. Baldur fylgir nú aftur áætlun. Hann siglir eina ferð á dag á virkum dögum og tvær helgar. Það var alþjóðleg stemning í Amarahúsinu á Akureyri í dag þegar 6 ungir listamenn frá 4 löndum opnuðu þar sýningu. Listafólki stundar nám í 3 listaháskólum í Evrópu og spyr í verkum sínum ýmissa spurningum um framtíð hnattvæðingar á tímum heimsfaraldurs. Þeim þótti spennandi að sýna á Íslandi þar sem ramminn rýmri í ástandinu og ekki möguleiki á slíku í Mið-Evrópu og Ameríku. Þá þótti Amarahúsið viðeigandi staður sem einhvers konar táknmynd fyrir þrá Íslendinga til að vera þjóð á meðal þjóða. Með túrkisbláa flísaklæðningum, stórar glerrúður og allra fyrsta rúllustigan á Akureyri. Og þá að veri. Á morgun verður víða skýjað og dálítil væta en þó heldur bjartara allra austast. Milt í veðri en hiti að 18 stigum að verður hlýjast austanlands. En það Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur. Hún fer yfir fréttir af veðri að loknum íþróttum. Og það það Eva Björk Benediktsdóttir sem sér íþróttafréttir kvöldsins.
Martin Hermansson, landsliðsmaður í körfubolta, segir gamlan draum hjá honum hafa ræst en hann genginn til liðs við stórlið Valencia á Spáni. Vigdís Jónsdóttir bætti Íslandsmetið í sleggjukasti í þriðja sinn þetta sumarið í gær. Í heildina hefur hún bætt metið 12 sinnum. Og í ítalska boltanum getur allt gerst þegar 7 umferðir eru eftir. En Inter Milan heimsótti Verona í gærkvöld. Og þá ætlum við að fara yfir helstu fréttir kvöldsins. Það stefnir í átök milli ríkislögreglustjóra og yfirlögregluþjóna hjá embættinu vegna fyrirætlana Sigríðar Bjarkar Guðjónsdóttur að vinda ofan af launabreytingum sem gerðar voru í tíð forvera hennar. Málið gæti komið til kasta dómstóla. Íslendingar sem hafa sýkst af COVID-19 geta á næstunni framvísað vottorði til að sleppa við skimun og sóttkví við komuna til landsins. Breyttar reglur sýnatöku taka gildi á mánudag. 50 ár eru í dag síðan forsætisráðherra hjónin og 4 ára dóttursonur þeirra létust í eldsvoða á Þingvöllum þegar ráðherrabústaðurinn brann til kaldra kola. Minningarathöfn var þar í dag og lagði forsætisráðherra blómsveig frá ríkisstjórninni. Fólk flyktist í breiðafjarðarferðina Baldur í Stykkishólmshöfn í dag. Hann siglir nú aftur fjörðin samkvæmt áætlun eftir að hafa verið ógangfær í 12 daga vegna vélarbilunar. Allt að 1500 Íslendingar nýta ferðagjöf stjórnvalda á hverjum degi, 70.000 manns hafa sótt ferðagjafarappið og 20.000 hafa þegar nýtt gjöfuna við kaup á þjónustu innanlands. Það var þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum á veðri. Svo það komið að tónaflóði að þessu sinni í beinni útsendingu frá Bolungarvík. Fréttir verða næst sagðar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir má að sjálfsögðu alltaf finna inn á rúv.is. Við ætlum að segja þetta gott að sinni, verðið sæl og njótiði helgarinnar.